Saygılı dostlar, paalı gagauzlar. Haberleerim sizä, ani gelän aftaya, kasım ayın 16-sında, noyabrinin 16-sında, cumertesi günü, biz gagauzları toplêêrız, Sankt-Peterburgta kim yaşêêr. Olacek Божественная литургия, yapacez bir duayı, neredä toplanacek gagauzlar, angılar yaşêêrlar Sankt-Peterburgta hem dä dolayında. Teklif ederiz gagauzları, kardaşlar, kızkardaşlar, gelin, dua edecez bilä. Liturgiya geçecek klisedä, angısı bulunêr улица Добровольцев, 32, Красносельский район. Klisenin adı Преображение Господне в Лигово. Gelin, haberläyin herbirinizi da